Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ói, itarar hotá de neeli aizar goi aste aste neeli anáibo Allaye. Mog bagi loiyóre, RSO-r báiyain loi miliyóre fotta bácon goríbo hoódde, Ruáinggare ferot nibo hoódde, ítara hoót hoó. Fé Arkan to Mog bagi zará asé, tres Mog, Nepalor, Mizoramor, Bangladecóttu sur ókkol giyé dé. Ítarar dé miliyóre to RSO-r báiyain de tóile nizaibó fallaiya. Ruáinggare de tóile loizai faribó. Onora ki buzón hone hoibo, kintu añáttu de eddur biccác ticcác totobar no lage, zehetu 50 bosór foijjonto Arkanor zobinor mazé zeéñtte Mogor eddur bolbola dhahait no accíl, bolbola no accíl, theram no accíl edduggún. E thaimot no fare de, e thaimot faribo ni hone hoibo ebar, Allahu alam, Allah zane. Ó, ar Salidongor mazé to e hísabe Bangladecor midiya dú dhúikki beci habil ói giyé, macállah. Ar Rohingya koum ehón Bangladecor midiya Salidong foijjonto loi giyé, goda loi indi fara eri thaidde farindi. ARSA ede no farer midiya tidiya, ARSA midiya sára mare de ítara. Midiya no la bóle ARSA-ttún. ARSA-ttú honó midiya nái Bangladecor. Kiyá Bangladecor mazé ARSA-ttú to honó añár zana mutabek gór bari nái falla. Rohingya kempot dhail mossura di háiyore táke falla. Te tará midiya hoçé faibo? Eddur foóñsi faijje né, ítara de eddur torki no, aijjó midiya loi zai fare de. Eddur torki to aijjó ARSA no. Te RSO-r báiyain de dahá zadde midiya tidiya loi, macállah, jakjomok ehón. Arkan Armir fáñti to miliyóre añár mone, Rohingyare to nizai goi faribo falla falla. Onorattu keén lage hoite no fari. Ehón to bidiyo yiánot de nizaibo yián hoór e bosóra. Ó, zai faille to alhamdulillah, zaiyóre zodi abar kúli tuli di, cúndor gorí tái faille bála no né, bazaror mazé hormi cák óite, dhoóñr mas óite, tel óite, fiyañs óite tulte dua fulic ebbar tulibo. Yar fore zaiyóre military ebbar tulibo, MI ebbar tulibo, military ebbar tulibo, nasagai ebbar tulibo. Tam bazaror bazar, cúndor rangor bazar. Iínottún sáñda dite dite hókumot gólibar uore mas dhoóñr gún luwai ra foitto. Fosimor gol dita masor duan accíl. Añárar hálor mas to borof sára dorfor dorfor kural mas lore. Guilla mas kéñt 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 gorér. Isa mas, hoto cúndor isa mas. Dhoóñr gua dhoóñr gua súa isa mas ókkol. Engori boi táke, suk lal lal zole de isa mas ókkol. Ei isa mas ín, zalem, terrorist, Mog ókkol golile, hókumotor manúic ókkol golile, bot gorí ki goitto, ete e matáttu gele ar hodún zur fal di, mor fal di. Doin matáttu golile uttor matáttu duñr di, uttor matáttu golile doin matáttu duñr di, kuli doitto di. Toi añárar kualot de kuli giri baade atto nái falla. Engoitte engoitte de zaibar ottú sul tul fagi cád ói zargói. Fuain suain uno zodi Bormát zadde óite gele óde óde kulir zindigi óibo de. Kiyá Moge de un zuún eçe Bormár mazé ehón Mog bagi zuún asé un to bairottún zai zaiyére eçe bosot bari goijjé. Yahudi ókkolor nan ítarar maiyafuain military Borma ókkole ec goijjé, biya goijjé, ham tam goijjé. Ham gorí ítarar hókumot loiyé. Ei fosindi farara, Naikkan Nogor indi, Uriya fara, Turiya fara indi, badana fosindi zedún Samma accíl beggún hókumotot goli gilgói. Te une to engori manúic maijjé indi lamba filer indi óite dóri. Bosti dongor lama uoror beggún, Bormare maiyafuain lagai di diyére ki goijjé ba? Tara Borma hókumot banai felail. Te Moge Bormaye mone goijjíl de, ekkán cantonment or mazé, gáñthir mazé 8 10 zon, 15 zon otóba fañs zon Borma accíl, ofisar, ofisar. Mogore matár ottú nun di hái faribo bóli. Moge bútore bútore de, Israilor nan, Yahudir nan maiyafuain biya gorai di di Borma ólore ham goríbo de nitiyat onno oba. Borma to goru suda to onno oba. Toi céc forzaye dá foijjé unottún. Te eçe zuún accíl gáñthir mazé mone goró 500 accíl otóba 200 accíl, 100 accíl. 15 zon Borma accíl, Borma unore mariyóre de gáñthi tiya, gáñthi tiya hoó de añára Arkan Army hoi hoi goriya Musolmanore duñraiyé dile. Tui tará ki hoçé zaibo né, eçe hókumot goille óde kuli goráibo. Iya no fúnon né? Dhappum fari zargói, ketir mas, ketir totor hari loi zargói, foóittu masún sale zargói, hálot mazé lemto no der. Thes diya forer, sal gona 3000 tiya diya forer. Tuáñrattú añárar báite ham goráibo bola zuri, Arkan Armyt dhúka foribó. Nauzubillah. Arkan Armi kiyólla hoór galottún betailla hotá neelara. Mog bagi, Mog bagi. Terrorist Mog bagi gola foribó, tuáñrattú larái gorá foribó en hoór. Te ítarar fáti kessú báiyain millé diyé dahá zar, 50 bosór foijjonto tará hoctó goijjé. Te yá miliyóre to Ruáingaré nibó hoór. Te ARSA ye hottú loi zaibó ar? ARSA ye loi zai faribó né? ARSA ye ekkán ham faribó, maribó, moribó. ARSA r ham óilde honó sombadi tombadi laito no. Sombadi mani to, sombadik hoilé no, sombadi tombadi ziín hoór, únun óilde batfaçor bahól. Thiañ dibó, misá hotá hoibó. Thiañ loibó, misá hotá hoibó. Uitargán tulí dóribo, uitargán luwai rakíbo, hoddúr haçibó, hoddúr félaibo. Iín óilde sombadi ólor ham. Étolla 50 bosór foijjonto honó ham no óiye, yá dahá zadde tóile e Mog bagi loiyóre adde ARSA r báiyain dólla no zaibi. ARSA ókkol hoçé za honó hoibó. Kiyólla agór udir Indiyar uzu mari mari. Ar endilla Bangladec farbot elakar mazé damicai gorotte, dhahaiti óla eçe goitte goitte ADR gún mari ai. Háfez Ataullah sáfe hoiyé fán, Bangladecót gilé mari, mari ikká Indiyar uzu fargari zai foribó deri. Acá gorí onora buzí faijjón. Búl óile maf gorí diyón. Acá niyé giyé de hotá. Tuáñra mumkin zaiga no fari, yián hoitó saidde. Aijja óile 28 tarík, 10 mac, 2025. Toi yián ma hotá kán kessú hoó zar, onora main no goríba. Toi añárar zedukkún lidar ókkol ar Bangladecót ma miting gorér, beggúa miting gorér, thaip dhola dholaire neta ókkol ar neta uçér, tará VDP tuli kiyá no farer? Añárar decór bacinda óiyoré, Arkan añárar óiyoré, añára Arkanor bacinda boni kiyá no farir? Añára decótta boni kiyá no farir? Moge VDP tuli kiyá farer? Añárattú engori neta uçér bolor, añáralla engori komolla hañgoror bolor. Zebor foicá foraile, zebor foicá lor goi, añára neta yián hoiyóre. Tarfore de asé mani tará VDP tuli kiyá no farer? Añárar 2012 mazé, 2012 mazé añárare Moge junocáid gorí baade ar, Arob doulaye Arbi kome Arkan buli hoiyóre asas nelai de onora beggín zano de no, beggín onora dekó de no. Yá mobail hom accíl, yá mobail hom accíl, telebicon ma beggín dekó de no. Yó nelai de Arkan hoiyóre yián asé de no. Ziba añára Ruáingga foicá diba mazé beggín hone hókumot goijjé, hone no goré de beggín leká asé de no. Añára héçe ar asas no ne. Héçe ar añára otuni kom no ne. Aijja Nepalottú, Sri Lankattú, Indiyattú, Bangladecottú Mog aiyóre, báca Mog aiyóre, añárar zulum gorí, añárar decottú nelai di faijje. Añára mumkin zaiga no farir. Añára bana thaip dhola dholaire komolla ham gorír hoiyóre, komolla ham gorír hoiyóre, tará miting gorér, zikka za hikka, de asé mani añára folana, aijja Australia gelam, aijja Canada gelam, aijja America gelam, beggún duñri duñri gorí, tará ki gorér de miting, tará tuli kiyá no farer? Añárar tará aijja, añárar Arkanor no hoi kiyá no farer, tará añárar 1000 bosór bec kom. Asad Omar Radwanor mazé asé de añárar 1000 bosór bec kom, Mog loiyóre añára loi. 1000 bosór baade Mog zate Arkan ma giyé de, tuáñrar onorare barbar, barbar hoó tákor niki? Añárare yá zedukkún obadi ókkol bái enekol tará añárare iín VDP tuli no fare de kiyá hoó fare ne, zedukkún thaip dhola, zedukkún neta uçér, zedukkún giya uçér, beggín ARSA lla hásorot gorér de. ARSA eçe góliyoré Ruáingga nam kiyá beçá faijje, sára duniyar mazé bisar kiyá tuli faijje, añára zate sára duniyaye mater giya, añára zate giya, zate theater ó haram manúic ókkol no fare, sára duniyar mazé tará bodi kiyá gorér de zedukkún neta ókkol ar. Buijjó né? Beggín ARSA hótom gorí bála saáte. Yá Mog loi kiyólla mili bála, mili óre zate ARSA marto de, ARSA asé niki? Inde dhahaiti ókkol asé de, ARSA zin hás ARSA, zin hás ARSA asé. Ín beggín ARSA mazé no né. Yá zin beggín dhahaiti ARSA, yá uthí zin asé de, dhahaiti ARSA. Háramilla buli óre, mani zate hásorotolla, háramilla buli ói, hásorotolla buli óre zate tará, ar zate ARSA lla hásorot goitte goitte, hásorot goitte goitte, ar tará zate sára duniyar mazé tarár feçó boni giyói. Bana ARSA lla hásorot gorér de. Bazi ókkol bái enekol. Añí uggúa cóñço maincé onorare hotá hoóir. ARSA re, incállah, Allah zodi razi táke de óile, ARSA r uzu. ARSA r uore Allah zodi razi táke de óile, hítoro zodi Allar hókum nobir torika loi zodi sole de óile, incállah ARSA re hótom gorí no faribó, Allah razi tákile, Allah sáat tákile, Allah nobire kessú gorí no fare de no né. Fattór mari dam no fare, cóhid goijjé de, uñçor dula banai dile, kessú gorí no fare de, Allah razi accíl de. Buijjó né, bazi ókkol bái enekol, Allah razi accíl de. Añárar zedukkún yá neta uçér, yá hotá tarár bútottu ki neler? Yá tarár bútottu ki neler? ARSA re átot gorí óre ARSA hótom gorí bála hotá, hotá hoó de no né. Tumi nainna tará hotá no né, yá añárar ine zaiyóre eçe ozor gorí de no né. Añárar Arkanor mazé duwá manúic uthíl yá. Duwá manúic uggúa Bijabor, Bijaboror óde de Nur Sail mari, Dattun Nur Sail mari félai de. Buijjó né? Yá taráttu ze átiyar gún taráre dil, ARSA re, hé átiyar ín ekku dine azad gorí faitó, taráttu hé gom átiyar Bormáttu accíl de, añára Bormá mazé accíl de, báñsur átiyar hé tomma de. Hé dun giyan no accíl. Buijjó né? Furikká dua saitó, dua faitó, furikká uthíle furikká saitó, dua faitó. Furikká yá, Angumar, yá, re, Kula Dengor héçe fúnjotó gil furikká. Buijjó né? Héçe dua zaiyóre beraiyé goi. Forikká uthíl tuáñde. Hé tuáñde kiyá? Allaye zará tuáñde kamiyabi no de, hé te honódin kamiyabi ói no faribó. Buijjó né? Yá uggwá Abu Ammar Jununi uiththé. Uçíyore Allah dile, Allar rahámot íbaye toóu íbar ódi íbare ziyólot golailé yó, íbar tonzim zin asé. Íbar zin tonzim asé, tonzimor sáte kiyá íbare kari banai félaiye. Asóli banai félaiye Allar rahámot. Allar hukum, nobir torika mozin solibálla buli, tarare sáte asóli banai félaiye Allar rahámot. Tarare kamiyabi banaiye de tálla, tara cíl jibit gorí faredde, fottí din fottí din lorai gorí faredde. Mohór, tara saré dhekottu denguru goró goi, Arzu no hoiyó, Dhahañt Arzu no hoiyó, Monnar party no hoiyó, Nobi Sinnar party no hoiyó. Hí tara bana ki goríbo de? Bana duha didi, duha didi, duha didi, óde Mogle milibó de. Beci sar ítara. Ítara beci sar de, ARSA re hótom goríballa beci sar. Kiyá? ARSA r uzu zaite, mo tara undure zade ba, háñccót undure bilai mare de ba, milai miyong buli to goli zagoi de, háñccót undure bilai maribálla, bilai háibálla kucíc goijjil. Zetón bilai miyong buli gatot goli giyé undur beggín. Yó tara zade mani ki gorédde? ARSA re kúb maribálla sa. Dhake dhake gile, ARSA r dhake dhake gile, tara to hoila faní ói zagoi. Buijjó né, ar urot báñgi zagoi. Kiyá iín Allar hukum asé de. Kiyá tarar amol thík nái de. Tarar kolom mazé de, moór íbaye Allaye moór íba de no mare. Kamiyabi moór de íba no mare. Tara kengóri kamiyabi íba de zai faribó. Hétalla hoitó saidde kessú, ehón ítara beci hásor gorédde. Beci en hoite hoite tara to aippaçe mori zaiboi. Kiyá? Noóile tara zodi aippaçe no moitó, óde kiyá? Ekkán boli kéla de, boli kélar mazé kúci beggíne lombor no fa. Beggíne lombor no fa. Kélate, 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 Atikko boli uçí óre íbaye cúnar medal loi félai de. Íbala óde boli une hásor goré, yó híndilla laiya. Zetó tara zate mani, bare bare, bare bare Arzu kólar, Salman kólar, beggín goitte, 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 añára decór ail bata no raikkum, hoite, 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 zetó Abu Ammar Jununi goli óre, zetó mane, tara cún mari de félaiye. Tara cún goli ekkán gori añárar Arkanor raddón, raddón óiye de, añárar Arkanor, uggwá dhoóñr, mane yián dhoóñr gáñthi, añárar Arkanor mazé. Te yián zetó mane mari faijje, itarattu zate mane líppara fári giyói, hondarattu, e Dhahañt Arzu hodún asé de, unottu líppara fári giyói. Tara kessú tu, aippa tara eçé kessú accíla. Bangladecór mazé Nakkán Sori, Bormadi, Nakkán Sori, Makkán Sori, honi borbad ói de Arzu iye bana, buijjó né? Há hái. Kintu zin gairot asé, gairot asé, mege ARSA r uore goille goi. Buijjó né? Hétalla zengori goru saibo, zengori goru goruk, mohór, tara beci gori saibar ude Allar rodi razi tákile tara hásor gori óre, ARSA re tofa gori no faribo. Tara yián Mog bagil loi óre, meli óre, ARSA re tofa goitto sadde. Allar rahámot no faribó. Allah zodi háiyot loi táke, Allah zodi zane salamot basai raké, incállah, íba dinor din Allar hukum nobir torikar uore asé de, nalibó íba ziyólor bútottu Allah zodi háiyot loi rakíle. Tuáñra beggíne zedúkkun añárar hók tuáñr decór azadi sair, añárar théng tole meçi sair, hítara beggíne fañs wokto nomaz mazé tahajjud nomaz fori, salat tosbih nomaz fori, Allar hañsé dua goríba, íbare Allaye basai raké fán, zane salamot basai raké, háiyot lamba gorí de fán, háiyot loi táke fán. Aram aram Allaye basai raké fán. Ar ARSA zedúkkun añárar Arkanor bútore asé, beggúnore Allaye gabi modot de fán, Allaye firista di modot dibálla, rizuk gori farot gori dibálla, Allar hañsé beggúne dua goríba. Ar zodi honó zonor zodi dua zodi kobul ói de óile, incállah tara aró kamiyab zai faribó. Allah dile ARSA barat asé de homot nai. Allar hukum nobir torikar uore asé de tálla. Yá só, ar ki goijjé? Zibá Malaysiar mazé zibá zimmadar accíl. Malaysiar mazé zibá zimmadar accíl, báiyor no hoidé zibá zimmadar accíl. Tiañ foicár zimmadar. Hítara tuáñra 7 lak molai tiañ táki hoór. Hínte háibo diri háiyor hone kessú gorí no faribó. Hín no dór né. Kiyá? Taré zetó maincé nelai de félaiye, hínte tiañ íba no der. Tó no dile te aró hora manúic hodún biraiye. Híte aró hodún, híte aró hora manúic biraiye. No faribó incállah. Zin rastattú lami zagói hín toba ói zaibó de, hodin háibo, Allaye beci din no raké. Buijjó né? Baade ókkol bái enekká tará ki goilló de, mol fosol gorí matara neeli, hodún manúic ziyólot de félailo, hodún manúic mari félailo. Baade zade zero point baade zaiyóre age, age, age zaiyóre de zero point dahá di, héng gorí ki goilló? Mor zero point mariyóre añárattú laf óiye, alhamdulillah. Zero point mari añárattú laf óiye. Eén no bábiba de, ar zoi endilla gorí fariba no bábiba ke Allah añárar uzu zodi razi táke de óile, ARSA r uzu zodi razi táke de óile, honódin kessú gorí no faribó, incállah. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Añí hoiyí de eçe zodi golot óile maf gorí diyo. Ar zin añárattú zin zetará zetukkun media ókkol ar zetukkun neta ókkol ar Ruáingar neta ókkol ar, hítara VDP no lamaibo kiyá? Ó ARSA hótom gorí félai, hítara VDP no lamaibo. Moge VDP lamai de, eçe Ruáinga nai hoiyóre. Eçe Bangali ókkol asé de, zate mani Ruáinga nai hoiyóre, tará VDP lamai fare de, añárattú VDP lamai no faribo kiyá? Ó bana hásorot ekkán. ARSA lla hásorot ekkán loiyóre, tará VDP lamai no fare de. Tuñí neta ókkol aibo. Buijjó né, bana miting gorí gorí neta uçé de bana. Cíl lo de, cíl lo bella, Arkanor cíl lo bella. Cít beci óiye de, Arkanor cít beci óiye de. Buijjó né, cít ekkán lo de, beggún no lo. Honó zone no lo de. Mari lo de cít. Amar zan loi no fare. Moge ki gore, Moge VDP tule, Mog ettefak boni fare. Añára ke ettefak boni no farir. E bana ARSA lla hásorot gorí de. Bana ARSA lla hásorot no goittó, ettefak boni faitto. Añára zodi ettefak, ettefak táitam, Mog loire añárattú lorai gora no goittó. Tará bacá kom, bacá Mog nile zage faitto. Buijjó né? Báca kom añáráre aiyóre zulum goijjé de, zeddúr zulum goijjé, beggín báca Mogé goijjé de añáráre. Sri Lankattú, Nepalottú, Sri Lankattú, Nepalottú, Indiattú, Bangladecóttu, iyattú, beggínottú aiyóre añáráre zulum goijjé de. Héçe ar Otoni Mog zin fisóttu zaiyóre añára loi, tará loi 1000 bosór becom. Ítara zaiyóre ítara añáráre zulum no goré. Buijjó né? Hétolla hoitó saidde, añárar gín hásor tola buli VDP lamai no faribó. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.